Khanao sam hi tulai nungah hon mantam tah tah a heh kit u. Sum lut lut na heh kit u. Kanao hi asam hi heh kil kil ngai lou va. Kil bet na boi. Kanao hi. Henu, henu. Hita hi sia. Hita khu, hita khu. Chim, chim na boi. Kichim lungmong sei sei na boi. Kanao hi. Keng nga ji ji nte. Mai lunggim um lou. Kap jong kap lou. Kho beng beng. Ya, kisa la mai kho beng lam. Kho ka thoro ta si me mun lai ya hi banga kipom nom ma. Iti banga kipom nom ma. Banga kipom nom ma. Hey. Jingkah pha min ho. Oh, ano, ano. Oh, khai. Kho hi o, nao kidop do. Nao kidop do to. Hey, dam le le no lo, Pathen dam o, anu. Lungkhu set set, lungkhu set set. La nun nem i bol ne nga sa. Taka ka chen pi ding. Anu, kun na cho pi mo chi. Mo to vong ho. Hichi vang Manipur a kimu hi pon te to boi. Hichi vang hin anun. Litan Bazar la cho ai te te. Ta Manipur a kimu pon te hichi vang. A hoi dan dan hi. Ka nao to ka hoi dan dan hi. Si. Ama hi. To ka hoi se kha in kichen dei te ka nao hin. Chapang te lenna a. One, two, three. Chului kam chapang te lenna a. Chului kam chapang te lenna a. Abana. Hinna thing lim dam noiya chun. Hinna thing lim dam noiya chun. Abana. Vin neiya lengal kai thei le. One, two, three. Vin neiya lengal kai thei hi leng, vin neiya lengal kai thei hi leng. Abana. Leiset gan theina ngai kit lou ding. One, two, three. Leiset gan theina ngai kit lou ding. Leiset gan theina ngai kit lou ding. A chorus na. O Pakai, tonsot lhang chunga chun nitin nga sim jou lou chu ta. Pa a si ba ni long va in la. Chuteng leiset hi ka dalha ding. Ka jil uve, mimi ni honpi vo, ka tia na ho dinga na. Mama mimi ni honpi chu na. Thangmin ho to, houin ka jon un. Chi keiho main road a chunga houin hi pai. Mi hao, lhai loi loi u. Ka houin u hi lamto a um in. Pakai in ka tha kidosa kit in akitepsa bangin lam dih jing a eipui e. Psalm number 23 chang 3. Pakai Pathen in tha eipen. Hitin houin jon thei in ka um tan. Nangho masanga Pathen kahin thangvah e. Ka houin u hin vetsah inge. Ka houin u hi chipa hi neo jep in tin, jia chu chi ka sa beu tua. Chowkidar pu. Ka kipah e, tuni houin ka gache, houin a pat a ka hung kile ahin, lampi a mun jong ahoi in, che kan vetsah ahin, kipa um tah in tuni hat tah in, Pathen jal in houin ka gapha in, tolhon in Pastor pa khut a kon in antheng ho jong kahin jong in, ka kipa dan kahin sei ahin. Sopite ho, tuni hin hitin sei u te. Insung chule in kiti hi achom chom a sei thei ahi. Ajeh chu na in chu bi in jong hi thei. Ahilou le in nom tah jong hi thei ahi. Ahin eihon isei jiu insung nom, ahilou le insung nom lou itiu chu asunga cheng ho isei jiu ahi tolhon in. Tuni hin insung nom ti hi chomcha kihoulim u hitin. Chuni dinga hin kin mi hausa tah khat, a in jong anom anom khat, loi khat kanei in, ama kom chu kaga che teng chule alungnom ji pon. Aman achate chunga lungkim louna, ahilouleh achaten thu angai louna tampi asei jin. In nomtah a chen vang chun insung anop lou dan chu kin ama kon chun kamu in. Ka in chu mi a bangin anom pon, ahivang chun Pathen jal in kachate jong kin kangai in, amahon jong kei ngai uvin, hitin kakimanchah nau jong kahin vetsah in. Hiche insung nom chu sem theina dingin sum le pai angai pon, ahilouleh in nom khalkhal angai pon. Insunga um ho chu kilungset to tah a cheng ding tina ahin. Hiche insunga um ho kilungset to tah a ichen theina diu chu Pathen pan angai in, Pathen apanna chung chon chun chate hin semna ding ahin mi tampi hin sum le pai, sum le pai ti bou igel uvin. Ahin nupa ho ikilungto pouvin. Nupa ho kilungto tah le kilungset to tah a hinkho iman nau hi chate ho asunga chu nom asah u ahi ti hi kaseidoh nom in, hijeh chun kachate hon eingai uvin, pot jong apot pouvin, hitin ka um bom uvin, kakinou uvin. Hiche hi ipi ham itile, kin anu chu kalungset a, anu toh kilungset to tah a ka um nau chu chapang hon amu teng le, hiche insunga chu amaho chu lungmong sel a um thei u. Hiva chu iseipeh jong ahet thei u, la ihil jongle hetau, thu ihil jongle hetau. Hiti hi insung nom hi dol ahin. Kasopite ho, in hoitah chu kanei ati jongle chun, leiset chunga dinga nang in chu hoipen lou mai thei ahi. Ahivanga chu insung nom sem theina dingin vang, mipate hon pan ilah thei cheh u hin, minute hon pan ilah thei cheh u hi. Adeh a insung nom sona dingin, chate ho nomtah a um theina ding le insung nom a ichen theina diuvin, nupa ho kilungset ute, nupa ho kijao te, pasal in numei lungset ute, numei in pasal ja ding dol kihet leu hen, insunga chate ho chu khoukhah dan hung nom inte, niteng chule insung nom ti soh jou ding ahi ti hi keiman neokhat kahin muna kona, chomcha ikihoulim u hin, Pathen in athu bonchauva dingin phatthei boh pi tauhen, kakipah e.